হাই গাইস, আমরা এখন ক্যান্ডি লেক থেকে ফিরছি। অনেকটা হেঁটে নামতে হয়েছে। এখন আবার আমরা উপরে উঠছি। ইটস ভেরি ডিফিকাল্ট। মাই ফ্রেন্ডস, ভেরি ডিফিকাল্ট। কোথায় গেল? চলো আমাদের রাস্তা কেউ নেই, চলো। দেখতেই পাচ্ছ কতটা টাফ। এই কথাগুলো তোমাদেরকে ব্লগে কেউ বলবে না যে এতটা কষ্ট করে এখানে আসতে হয়। আমি অনেক ব্লগ দেখেছি, ভেবেছি খুব ইজি ওঠা। দেখতেই পাচ্ছ নিঃশ্বাসে কত প্রবলেম হচ্ছে আমার। এবার দেখাচ্ছি। This is the view of Candy Lake, and it's safe to say that the effort of trekking all this way was absolutely worth it. The beauty can truly be appreciated only when seen up close. It's such an incredible feeling that words can't fully express unless you've experienced it yourself. When my husband and I reached this place, we were left speechless. We've probably only seen such beautiful views on TV. Never imagined we'd actually experience such a place ourselves. And it's all thanks to my husband. Thank you, my love.